好的，曼曼，早上好。我目前所在的位置是雅加达中区的老子清真寺。我今天早上大约是6:15抵达这里，并已经看到了有许多穆斯林信徒已经聚集在清真寺外面的礼拜场所，而大约是在早上7:00的时候，斋生节的礼拜正式开始。在礼拜开始之前，我先采访了清真寺的负责人黄德利，他解释说，老子清真寺已经从1991开始进行斋生节的礼拜，那么在今天的礼拜最多也可容纳300多名乘客。除此之外呢，在礼拜结束之后，清真寺还一起组织大家用餐，这也是为了保持信徒们之间的良好关系。此外呢，黄德利还解释说，通常在宰牲节会有宰杀的活动，但是由于考虑到老子清真寺附近有非穆斯林信徒的居民，为了不影响大家的日常生活活动，宰杀的活动将会在明天，也就是6月30号，在宰杀的场地举行。宰杀完毕之后，将牛肉、羊肉也分发给老子清真寺的信徒以及附近的民众。除此之外，在今天的宰牲节礼拜，也有来自穆罕默迪亚大学校长马蒙出席了在老子清真寺的宰牲节礼拜。当我采访他的时候，他透露今天选择来到老子清真寺，是因为老子清真寺呈现了多样性以及团结精神。接下来我们一起来听听马蒙对穆斯林想表达的重要信息，以及黄德利的一些信息。Ada ajaran berkurban. Nah, berkurban itu ya kemampuan diri kita ya untuk mengorbankan diri kita untuk kepentingan yang lebih besar. Ya. Ketika Nabi Ibrahim diminta untuk menyembelih anaknya, ya, yaitu Nabi Ismail oleh Allah Subhanahu Wa Taala, adalah pencerminan dari kita harus berkorban hal yang lebih besar dari itu. Ibadah haji terutama ya itu punya pesan yang sangat kuat ya, tentang bagaimana mengedepankan nilai-nilai kemanusiaan. Itu tergambar misalnya kalau kita membaca lengkap bagaimana khutbah wada atau khutbah perpisahan pada saat haji wada, haji pertama sekaligus terakhir Rasul, itu Rasul sangat menekankan pentingnya menghargai nilai-nilai kemanusiaan. Tentu saja waktu inilah kita harus belajar melihat, menghargai orang lain. Yang kuasa kemarin kita hargai, yang kuasa sekarang, yang kemarin juga saling menghargai. Itulah Islam, saya rasa. Toleransinya memang besar Islam. Antusiasi masyarakat buat sholat id, terutama kita lihat ibadah haji ya, itu ramai sekali memang. Tahun ini lebih ramai daripada tahun kemarin. Ya, ini yang kita harapkan, dan juga bukan hanya hari raya juga. Setelah itulah yang paling penting, kita berbuat toleransi dengan agama lain, toleransi dengan sesama manusia. Saya rasa itu paling penting. 以上是我在现场所了解到的情况，回到演播室，慢慢。谢谢淑珍为我们做的详细报道。